Helo bawb! Dwi'n mynd am dro ar y traeth ym Mhwllheli heddiw. A ro'n i'n meddwl am sut i ddisgrifio petha. Sut i gymharu petha. Ro'n i'n meddwl am sut i ddisgrifio petha. Sut i gymharu petha. Sut i siarad am betha o gwmpas ni. Yr adar, y diwrnod, yr awyr, y tywydd. A dyma fideo bach am gymharu ansoddeiriau. Dyma fideo bach am gymharu ansoddeiriau. Mae hi'n oerach pan mae'r haul yn mynd tu ôl y cwmwl. Mae hi'n oerach pan mae'r haul yn mynd tu ôl i'r cwmwl. Mae hi'n gynesach pan mae'r haul yn sgleinio. Mae hi'n gynesach. Mae hi'n gynesach pan mae'r haul yn sgleinio. Mae hi'n braf yma yn yr haf ag yn y Gaea. Mae hi'n braf yma yn yr haf ag yn y Gaea, ond, wel, mae hi'n brafiach yn yr haf. Mae hi'n oerach yn y Gaea. Mae hi'n oerach yn y Gaea. Mae hi'n oerach yma yn y Gaea. Mae hi'n brafiach yn yr haf. Mae hi dipyn bach yn gymylog pnawn 'ma. Mae hi dipyn bach yn gymylog pnawn 'ma, ond mae hi'n llai cymylog na bore 'ma. Mae hi'n llai cymylog na bore 'ma. Roedd hi'n fwy cymylog bore 'ma. Roedd hi'n fwy cymylog bore 'ma. Roedd hi'n oerach bore 'ma. A doedd hi ddim mor heulog bore 'ma. Mae hi'n brafiach pnawn 'ma. A dwi'n mynd am dro ar y traeth. Do'n i ddim yn medru gweld awyr las bore 'ma. Do'n i ddim yn medru gweld awyr las bore 'ma. Pa mor las oedd yr awyr bore 'ma? Dim yn las iawn. Pa mor las ydi'r awyr pnawn 'ma? Wel, mae o'n lasach na bore 'ma. Mae o'n lasach na bore 'ma. Mae hi'n llonydd heddiw. Mae hi'n llonydd. Dydi hi ddim mor wyntog a ddoe. Dydi hi ddim mor wyntog a ddoe. Ella bod y tywydd yn brafiach yn yr haf, achos ella bod hi'n gynesach, ella bod hi'n yn tywyllu yn lot hwyrach. Mae hi'n tywyllu yn lot hwyrach yn yr haf. Da ni yn y Gaea rŵan, a mae'r haul bron a mynd. A mae hi'n 3:00 y pnawn. Mae hi'n 3:00 y pnawn. Mae'r haul bron a mynd. Felly fydd hi'n tywyllu yn gynnar heddiw, achos da ni yn y Gaea. Ond yn yr haf, mae hi'n tywyllu. Mae hi'n tywyllu, mae hi'n tywyllu, mae hi'n tywyllu yn hwyr. Felly, ella bod y tywydd yn brafiach yma yn yr haf, ond i mi, mae'r Gaea yn braf hefyd, achos mae'n brafiach i fynd am dro yn y Gaea. Achos does na neb yma. Does na neb yma. Mae hi'n dawel, mae hi'n llonydd. Mae 'na elyrch ar y dŵr. Dach chi'n gweld? Mae 'na elyrch ar y dŵr. Mae un yn fwy gwyn na'r lleill. Mae un yn fwy gwyn. Dwi'n siŵr bod hein yn ifancach. Del.
elyrch. Alarch ydi un. Elyrch ydi llawer. Ydyn nhw'n dod allan? Dych chi eisiau dod allan? Ta dych chi'n aros yn fanna? Dwi'n meddwl bod nhw'n ifanc. Mae hein yn ifancach na honna. Mae hein yn ifancach na honna. Dwi'n gweld lot o adar. Dwi'n gweld gwylanod. Dwi'n gweld piod y môr. A dwi newydd weld creu'r glas. So dwi'n gweld gwylanod, piod y môr, a creu'r glas. A rhywbeth arall. Dwi'm yn siŵr be' 'di o yn Gymraeg. Wel, na Saesneg. Dwi ddim yn siŵr be' 'di o. Ryw aderyn arall. Dydi'r gwylanod ddim yn ddiddorol iawn. Dydi'r gwylanod i fi, dydi'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar creu'r glas. Wel, ar elyrch, dydi'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar elyrch chwaith. Mae'r elyrch a'r piod yn ddiddorol ar creu'r glas. A dwi'n gweld brain hefyd. Dydi'r brain ddim yn ddiddorol. Dydi'r brain na'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar elyrch a'r piod. Yr aderyn mwyaf diddorol i fi ydi'r, wel, pioden y môr. Yr aderyn mwyaf diddorol ydi pioden y môr. Dwi'n licio sŵn pioden y môr, a dwi'n licio sut mae'n edrych efo'r pig mawr, hir, oren. Dwi'n licio'r haf yng Nghymru, ond yr amser brafia yng Nghymru, yr amser gora, yr amser brafia ydi diwrnod oer heulog yn y Gaea. Dwi'n gweld bili dowcar hefyd. Mae bili dowcar yn aderyn diddorol. Yn yr haf, mae'r dyddia yn hirach. Mae'r diwrnod hira yn mis Mehefin. A yn y Gaea, mae'r diwrnoda yn fyr. Mae'r diwrnoda yn fyrach yn y Gaea. A mae'r diwrnod byra yn mis Rhagfyr. Rhagfyr 21, wrth gwrs, ydy'r diwrnod byra. A da ni yng Nghymru ym mis Rhagfyr rwan, ond os da chi ym Mhatagonia, os da chi'n byw ym Mhatagonia, da chi yn yr haf. Braf iawn. Braf iawn os da chi ym Mhatagonia ar hyn o bryd, achos da chi yn yr haf. A dwi'n siŵr bod yr awyr yn las. Dwi'n siŵr bod yr awyr yn las. Dwi'n meddwl mai ym Mhatagonia mae'r awyr lasa erioed. Mae'r awyr fwyaf glas, yr awyr lasa ym Mhatagonia. Pa mor braf ydi hi ym Mhatagonia ar hyn o bryd? Pa mor boeth ydi hi? Os da chi'n byw ym Mhatagonia, os da chi'n byw yn y Dyffryn, yn Dyffryn Camwy neu yn yr Andes, yn y wladfa, pa mor boeth ydi hi heddiw? Pa mor braf ydi hi? Pa mor las ydi'r awyr ar hyn o bryd? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Neu, os da chi'n byw yn rhywle arall, pa mor braf ydi hi heddiw? Pa mor ddiddorol ydi'r adar? Pa mor hir ydi'r diwrnod? Pa mor fyr ydi'r diwrnod? Yn lle da chi rwan. Sgwennwch o dan y sylwada. Lle da chi'n byw? Ydych chi yn y Gaea? Ydych chi yn yr Ha? Pa mor ddiddorol ydi'r natur o'ch cwmpas chi? Pa mor braf ydi mynd am dro?
Diolch am wylio. Hwyl am y tro! Helo bawb! Dwi'n mynd am dro ar y traeth ym Mhwllheli heddiw. A ro'n i'n meddwl am sut i ddisgrifio petha. Sut i gymharu petha. Ro'n i'n meddwl am sut i ddisgrifio petha. Sut i gymharu petha. Sut i siarad am betha o gwmpas ni. Yr adar, y diwrnod, yr awyr, y tywydd, a dyma fideo bach am gymharu ansoddeiriau. Dyma fideo bach am gymharu ansoddeiriau. Mae hi'n oerach pan mae'r haul yn mynd tu ôl y cwmwl. Mae hi'n oerach pan mae'r haul yn mynd tu ôl i'r cwmwl. Mae hi'n gynesach pan mae'r haul yn sgleinio. Mae hi'n gynesach. Mae hi'n gynesach pan mae'r haul yn sgleinio. Mae hi'n braf yma yn yr haf ac yn y Gaea. Mae hi'n braf yma yn yr haf ac yn y Gaea, ond, wel, mae hi'n brafiach yn yr haf. Mae hi'n oerach yn y Gaea. Mae hi'n oerach yn y Gaea. Mae hi'n oerach yma yn y Gaea. Mae hi'n brafiach yn yr haf. Mae hi dipyn bach yn gymylog pnawn 'ma. Mae hi dipyn bach yn gymylog pnawn 'ma, ond mae hi'n llai cymylog na bore 'ma. Mae hi'n llai cymylog na bore 'ma. Roedd hi'n fwy cymylog bore 'ma. Roedd hi'n fwy cymylog bore 'ma. Roedd hi'n oerach bore 'ma. A doedd hi ddim mor heulog bore 'ma. Mae hi'n brafiach pnawn 'ma. A dwi'n mynd am dro ar y traeth. Do'n i ddim yn medru gweld awyr las bore 'ma. Do'n i ddim yn medru gweld awyr las bore 'ma. Pa mor las oedd yr awyr bore 'ma? Dim yn las iawn. Pa mor las ydi'r awyr pnawn 'ma? Wel, mae o'n lasach na bore 'ma. Mae o'n lasach na bore 'ma. Mae hi'n llonydd heddiw. Mae hi'n llonydd. Dydi hi ddim mor wyntog a ddoe. Dydi hi ddim mor wyntog a ddoe. Ella bod y tywydd yn brafiach yn yr haf, achos ella bod hi'n gynesach, ella bod hi'n yn tywyllu yn lot hwyrach. Mae hi'n tywyllu yn lot hwyrach yn yr haf. Da ni yn y Gaea rŵan, a mae'r haul bron am mynd. A mae hi'n 3 o'r gloch y pnawn. Mae hi'n 3 o'r gloch y pnawn. Mae'r haul bron am mynd. Felly fydd hi'n tywyllu yn gynnar heddiw, achos da ni yn y Gaea. Ond yn yr haf, mae hi'n twyllu. Mae hi'n tywyllu, mae hi'n twyllu, mae hi'n twyllu yn hwyr. Felly, ella bod y tywydd yn brafiach yma yn yr haf, ond i mi, mae'r Gaea yn braf hefyd, achos mae'n brafiach i fynd am dro yn y Gaea. Achos does na neb yma. Does na neb yma. Mae hi'n dawel, mae hi'n llonydd. Mae 'na elyrch ar y dŵr. 'Dach chi'n gweld?
Mae 'na elyrch ar y dŵr. Mae un yn fwy gwyn na'r lleill. Mae un yn fwy gwyn. Dwi'n siŵr bod hein yn ifancach. Del. Elyrch. Alarch ydi un. Elyrch ydi llawer. Ydyn nhw'n dod allan? Dych chi eisiau dod allan? Ta dych chi'n aros yn fanna? Dwi'n meddwl bod nhw'n ifanc. Mae hein yn ifancach na honna. Mae hein yn ifancach na honna. Dwi'n gweld lot o adar. Dwi'n gweld gwylanod. Dwi'n gweld piod y môr. A dwi newydd weld creu'r glas. So dwi'n gweld gwylanod, piod môr, a creu'r glas, a rhywbeth arall. Dwi'm yn siŵr be' 'di o yn Gymraeg. Wel, na, Saesneg. Dwi ddim yn siŵr be' 'di o. Ryw aderyn arall. Dydi'r gwylanod ddim yn ddiddorol iawn. Dydi'r gwylanod i fi, dydi'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar creu'r glas. Wel, ar elyrch, dydi'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar elyrch chwaith. Mae'r elyrch a'r piod yn ddiddorol ar creu'r glas. A dwi'n gweld brain hefyd. Dydi'r brain ddim yn ddiddorol. Dydi'r brain na'r gwylanod ddim mor ddiddorol ar elyrch a'r piod. Yr aderyn mwyaf diddorol i fi ydi'r, wel, pioden y môr. Yr aderyn mwyaf diddorol ydi pioden y môr. Dwi'n licio sŵn pioden y môr, a dwi'n licio sut mae'n edrych efo'r pig mawr, hir, oren. Dwi'n licio'r haf yng Nghymru, ond yr amser brafia yng Nghymru, yr amser gora, yr amser brafia ydi diwrnod oer heulog yn y Gaea. Dwi'n gweld bilidowcar hefyd. Mae bilidowcar yn aderyn diddorol. Yn yr haf, mae'r dyddia yn hirach. Mae'r diwrnod hira yn mis Mehefin. A yn y Gaea, mae'r diwrnoda yn fyr. Mae'r diwrnoda yn fyrach yn y Gaea. A mae'r diwrnod byra yn mis Rhagfyr. Rhagfyr 21, wrth gwrs, ydy'r diwrnod byra. A da ni yng Nghymru ym mis Rhagfyr rwan, ond os da chi ym Mhatagonia, os da chi'n byw ym Mhatagonia, da chi yn yr haf. Braf iawn. Braf iawn os da chi ym Mhatagonia ar hyn o bryd, achos da chi yn yr haf. A dwi'n siŵr bod yr awyr yn las. Dwi'n siŵr bod yr awyr yn las. Dwi'n meddwl mai ym Mhatagonia mae'r awyr lasa erioed. Mae'r awyr fwyaf glas, yr awyr lasa ym Mhatagonia. Pa mor braf ydi hi ym Mhatagonia ar hyn o bryd? Pa mor boeth ydi hi? Os da chi'n byw ym Mhatagonia, os da chi'n byw yn y Dyffryn, yn Dyffryn Camwy neu yn yr Andes, yn y wladfa, pa mor boeth ydi hi heddiw? Pa mor braf ydi hi? Pa mor las ydi'r awyr ar hyn o bryd? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Neu, os da chi'n byw yn rhywle arall, pa mor braf ydi hi heddiw? Pa mor ddiddorol ydi'r adar? Pa mor hir ydi'r diwrnod? Pa mor fyr ydi'r diwrnod?
yn lle 'dach chi rŵan. Sgwennwch o dan y sylwada. Lle 'dach chi'n byw? Ydych chi yn y Gaea? Ydych chi yn yr Ha? Pa mor ddiddorol ydi'r natur o'ch cwmpas chi? Pa mor braf ydi mynd am dro? Diolch am wylio. Hwyl am y tro!